ke tuʻu he veʻehala ʻo e kau faikōpito. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻoku manako, ʻoku ne fakalaulauloto ʻa e ʻapongipongi. Hangē ko e faʻahinga ko ia ha kau tō ki he matavai, maʻuiʻui ʻa hono lau, pea fua ʻi hono tūkai. ʻIlonga ha meʻa ʻe fai ʻe he faʻahinga ko ia, te nau monūʻia. Hāʻele mai Laumālie ʻo nofoʻia homau loto mo homau ʻatamai. Fakaava ai homau ngaahi ʻuhinga, mau fanongo ki hoʻo folofola mo hoʻo fekau. ʻOku ke pānamu kakala ki loto tatau ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻoku mau fai atu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. 578, 578. Pē ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo siʻo ngaahi lotoʻā. ʻIo. ʻEiki mo Kosite, ʻa e Laumālie. Mālō. Meʻa masani ʻa e fau, siʻo ngaahi fale tapu. Holi ko ʻatamai, ʻe maʻunga. Monūʻia ʻa e nofo langi, ʻenau maʻata meʻa masani. Monūʻia ʻa e lotu heni, anuanu lelei. Fonu siʻo fale ē, he kelesi kehekehe. Tafe ʻa e vai ola ai, ko e matapā ola. Sia he manupuna ʻi Faletapu na. ʻEnau puna fiefia ofi ki ho holi. Ke te u lea matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu. ʻEiki ke manatu muʻa ʻemau nofo ni. Fānau ʻa siʻi kāinga ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Mālō. Mau laka atu heni, tuku ai pē he kelesi. Toki aʻu e taʻetokamuʻa. Mātaaʻi ai. ʻEiki, ko e ʻOtua ʻoku taʻemate. ʻIo. ʻIo. Ko e tokoni ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku masiva. ʻIo. Ko e lāngilangi kiate kinautolu ʻoku hū fakaʻotu. ʻIo. Ko e moʻui ʻa kinautolu ʻoku tui. ʻIo. ʻIo. Ko e toetuʻuʻanga ʻo kinautolu ʻoku pekia. ʻIo. ʻIo, ko e fakafetaʻi ia ʻo e pongipongi ko eni. ʻIo. He ʻoku aoniu ʻa e ʻAfiona. ʻO lāngilangi, pea mo tapuhā. ʻIo. ʻIo. ʻOku lāngilangi ai ʻa e ʻaho ko eni. Ka neongo ʻa hoʻo māʻoniʻoni, he ʻoku taʻeliua ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻOku liliu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. ʻIo. Ka ʻoku ʻikai liliu ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko koe naʻa ke ʻi he kuohili. ʻIo. Ko koe ʻoku ke ʻi homau lotolotonga. ʻIo. Pea ko koe ʻa e meʻa ʻo pāngangalu. ʻIo. Pea ko e fakafetaʻi ia homau laumālie. He ʻoku mau lotu ki he ʻOtua moʻui. ʻIo. ʻIo. Ko e ʻOtua ia naʻe ngāue ʻa e nima ʻo e tangata. Sīsū. Ko ʻemau lotu, ʻoku mau punou ʻo lotu, he ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. ʻIo. ʻIo. Pea ʻoku ʻuhinga ai ʻemau kātoa mai ʻi he hoʻatā ko eni. ʻIo. ʻE fai atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻIo. Ko ʻemau fakafetaʻi ho tāpuaki. ʻIo. ʻAho eni naʻe fai ʻa hono lotua. ʻIo. Hono ʻaukai. ʻIo. Naʻe fakamohe pē mei ʻulu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo. Ka ko koe ʻAtonai Sihova. ʻIo. Ke fakakakato ʻa e ʻaho ko eni. Mālō. Pea fakafetaʻi ai homau laumālie. Fakafetaʻi. ʻE taumaiā, naʻe hoko e faingataʻa ʻa e fonongaʻanga ʻo e tau pē te tau kuohili ʻo aʻu mai ki he tau ko eni. ʻIo. ʻA e fakafetaʻi muʻa homau laumālie. ʻIo. Ko e ʻOtua ʻofa. ʻOtua fai meesi ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mai mau hanga ka mau ngoi. Ko e kau angahala. Ko e kau ʻalu mo foki pē mei he ʻAfiona ki mau. ʻIo. ʻAupito ia. Ka mau punou ʻi ho ʻao, mau e fakamolemole lahi ʻi ho ʻao. Fakamolemole. Ko homau taimālieʻanga. ʻIo. ʻOku ke ʻosi fai ʻe koe homau fakamolemole. ʻIo. Tapi ʻo tātā ʻi Kalevale. ʻIo. Lave monū ai, fakamaʻa ai kimautolu ko e angahala. Mālō. ʻE tuʻunga ai ʻetau fakafetaulaki ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo. ʻOku ke ʻosi toʻo e ʻā vaevae ʻo e angahala. Mālō. ʻIo. ʻE tuku ke tau fetaulaki ʻi he ʻaho ni, ʻi he lotu mo e fakafetaʻi. Mālō. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Ko ʻemau ʻunuʻunu mai pē ʻa kimautolu ke fai ʻa e fakafetaʻi. ʻIo. Kātoanga ʻo e ʻaho ko eni ko e fakafetaʻi. ʻIo. ʻOku ʻikai mahuʻinga ʻa e paʻanga. ʻIo. Ka ʻoku mahuʻinga homau loto ke foaki atu ia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi. Mahuʻinga e loto ʻoku haohaoa. ʻIo. mapu maʻa. ʻE foaki atu ia ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai kimautolu, tāpuaki mai ʻa e faifekau ʻo e potu ngoue. Pea mo e takimuʻa, pea mo e tataki ʻo e kāingalotu. ʻAho ni, ko e ʻaho pē ia ʻo e ikuna. Ka mau fakafetaʻi atu, he tāpuaki kuo ke foaki maʻa e nei faifekau. Pea mo e tākanga sipi ʻo e potu ngoue. Sētona Lahi ē, tamaʻi e kau ngāue. ʻAho ko eni ko e ʻaho pē ia fakafetaʻi. ʻAho e ikuna, ʻikai faʻa lau kafo. Ko e ʻaho e fakafetaʻi. Mau lau mali. Tataki kimautolu he fatongia ko eni. ʻA kinautolu ʻikai ke mau kau fakataha heni. ʻOku nau ʻi he mohenga mamahi. ʻI he ngaahi feituʻu kehekehe, mau lotu ki he ʻAfiona ke tāpuekina mei langi. ʻIkai ngalo ʻemau fānau. Mai mau hanga, taimi ni ʻoku kehe ʻa e tau ʻo e māmani ko eni. ʻAho ia ʻa ʻemau fānau. ʻIkai ngalo kinautolu he lotu mo e fakafetaʻi ʻa ko eni. ʻE ʻapai atu ʻemau fānau. Tāpuaki mai ʻa e tangataʻeiki, ʻamanaki ke ne tōkaki ʻa e folofola ʻa ko eni. Muʻa ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi mo e tānaki. Hoko atu ki ho kātoanga. Kātoanga tuku moʻui he taʻu ko eni. ʻIko mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tataki ʻa e kātoanga. Ke tau kātoanga pē pea mo e ʻAfiona. ʻA e toenga e ngaahi fatongia ʻaho ni mau hapai atu ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai mei langi na. Mau momoi atu kimautolu ni. Neongo ʻemau angahala, neongo ʻemau taʻefeʻunga. ʻA e fakafetaʻi pē ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua. Mau ʻa kimautolu ko e lotu mo e hū mo e fakafetaʻi. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo. ʻA ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e Saame fakalagilangi ʻoku hā ia ʻi he Saame vahe 34, veesi ʻuluaki ki he 8, ko e veesi ke tau lau fekauʻaki. Ke u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē, ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻOku molemole ʻa e Laumālie ʻia Sihova, ʻe fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, te tau hakeakiʻi hono huafa fakataha. Naʻa ku ʻaʻau ki he ʻEiki, pea ne tali au, pea ne huhuʻi au mei heʻeku ilifia. Naʻa nau hanga kiate ia, pea nau maama leva, pea naʻe ʻikai peko honau mata. Siʻi tuʻutāmaki ko ē naʻe tautapa, pea naʻe ongoʻi ʻe Sihova, pea ne fakafakaʻosi mei heʻenau faingataʻa kotoa. ʻOku ʻapitanga ʻa e ʻāngelo ʻo Sihova takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai honau fakahaofia. Mou mamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai, monūʻia ʻa e kotoa ʻoku hūfanga ki ai. ʻĒmeni. Tokoni hono ua e lau maʻatautolu. ʻA ia ka ne Fakamotuʻa, tohi ʻa Siope, vahe 42, kamata lau atu mei he 10 veesi ʻo tuku ki he 17. ʻA ia pē hono fakalea. Naʻe fakafoki ʻe he ʻEiki ʻa e pōpula ʻa Siope ʻi heʻene hūfia hono ngaahi kaumeʻa. Pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki kia Siope ʻo liunga ua ʻi he meʻa naʻa ne fua maʻu. Ka naʻe ʻomi kiate ia hono ngaahi tokoua mo hono ngaahi tuofāfine, mo hono kau feʻiloaki muʻa, pea nau keinanga mo ia ʻi hono fale, ʻo nau fakamamahi mo ia, mo fakalelu ki ai ʻi he fuʻu kovi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki kiate ia. Pea nau ʻange takitaha kiate ia ha kesita mo ha maama koula. Ko ia, naʻe fai tāpuekina hake meia Sihova ʻa e taimi kimui ʻo Siope ʻi he taimi muʻa. Pea naʻa ne maʻu ha fanga sipi ʻe 14,000, mo ha kāmeli ʻe 6,000, mo e afeʻi talaʻipulu, mo ha afeʻi ʻasi fefine. Naʻa ne maʻu foki ha foha ʻe toko fitu, mo ha ʻofefine ʻe toko tolu. Pea ne fakahingoa ʻa e ʻuluaki taʻahine ko Simaima. Pea ko hono ua ko Kesaia, pea ko hono tolu ko Keleni Hapuka. Pea naʻe ʻikai ʻilo ʻi he fonua kotoa ha tuʻunga fefine naʻe fakaʻofoʻofa hangē ko e ngaahi ʻofefine ʻo Siope. Pea naʻe vahe ʻe heʻenau tamai haʻanau tofiʻa, fakataha mo honau ngaahi tuofāfine tuongaʻane. Pea hili ia naʻe moʻui atu ʻa Siope ko e taʻu ʻe 110, ʻo ne mamata ki heʻene fānau mo e makapuna, ko e toʻu tangata ʻe fā. Pea toki pekia ʻa Siope kuo motuʻa mo ʻauʻau. ʻĒmeni. Ko e himi hono ua, te tau hiva ai, ko e 365 ʻo himi, 365, kātaki, nūmea, hiva. ʻE ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ki muʻa, ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. ʻEiki lelei. Tokoni mai. Ke u ʻaloʻofa. Fakaongo ki māmani. Sio. ngāue lahi he fai mateaki he ngāue hono fatongia fakafaifekau he taʻu lahi, laka hake he taʻu 20. Ka naʻe ʻi ai e faingataʻa naʻe hoko ki he faifekau. Ko e ʻuhinga naʻa ne ongoʻi naʻe ʻikai kakato hono fatongia, naʻa ne foha. Ko e foha ko eni naʻe hangē ia ha taha maumau koloa. Foha naʻe tama mamaʻo pē pea mei he lotu, pea naʻe ʻikai ke ne ofi ki he ngaahi fatongia. Ka naʻe hoko ʻa e faifekau, ʻa e tokotaha ko eni ko e fakaʻatungia ki he ngāue ʻa e faifekau. Faifai atu ʻene moʻui, pea ʻi ai e ʻaho ʻe taha kuo foki mai e foha ko eni pea mei he pā, he pō ʻe taha, ʻi heʻene ʻalu fakakau fiefia mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Pea hoko e ʻekisiteni ki ai, pea ne mālōlō, teʻeki ke ne aʻu ki he falemahaki. Tulituli atu e faifekau ʻo aʻu ki ai, ʻo tōmui atu kuo hiki ʻa e foha ko eni. Pea pehē pea hāhanu e faifekau ki he ʻOtua, ko ia ngalingali naʻe ʻikai lava hono fatongia fakatauhisipi mo hono fatongia fakafaifekau. Pea ko ena ʻikai ke fakakakato hono fatongia, pea ʻikai lava nai e tokotaha ni ke ne kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pō ʻe taha kuo mohe e faifekau ʻo misi pea ne sio atu. Hū atu ki loto hēvani. Ne hū atu ko e kau hiva mālie ʻoku hiva. Hangē pē ko e kau hiva ko eni tau hiva ai he taʻu ni. Pea ne fakatokangaʻi atu ʻa hono foha ʻoku kau mai ʻi he kau hiva muʻa. Pea tā fuʻu e faifekau, pea ne fehuʻi ki ai, pe naʻe ʻa fēfē e tuʻunga naʻe ʻi hē, how there in the world, how he got here, he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e misi ʻa e faifekau, pea ko e pehē mai hono foha, Teti, naʻa ke akoʻi au, pea mo hoku faʻē, ke ʻi ai e kupuʻi lotu ko eni. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo hoko ke faingataʻa pea pehē ʻEiki, tokoni mai, ke fakahaofi hoku laumālie. Pea naʻa ku maʻu faingamālie, kimuʻa pea u hoko ki he ʻekisiteni, naʻa ku fai e kupuʻi lotu ko eni naʻa ke akoʻi au pea pehē ʻEiki tokoni mai, ke fakahaofi hoku laumālie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kau ai ʻi he hau talapuhā ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he faifekau kae ʻumaʻā e sea meʻa, setuata mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Ko e fehuʻi ia ʻo e ʻaho ni, pe naʻe anga fēfē ʻetau kau he kātoanga ʻo e ʻaho. Ka ko e tali, ko e ʻofa tatau pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ko ia, maʻu ai ʻe he sea ko eni pea mo hono makapuna. Kātoa e faifekau, kae ʻumaʻā e setuata, mo e kāingalotu. Ka ko e tuʻunga ia ʻetau fai fakafetaʻi he ʻaho ni. Ko ia ko ʻetau fakafehuʻi ia pe naʻe tuʻunga he hā e ʻofa ʻi loto. Tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni, pea mo hono kātoanga pē ia. Pea ko hono tali pē, ʻa e makatuʻunga tatau pē ia he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu. Ke tau lotu. Ke hoko ʻe ʻOtua ʻa e lea ʻa homau ngaahi ʻelelo, pea mo e fakalaulauloto ʻa homau ngaahi laumālie, ke fakahōifua ki he ʻAfiona. Pea ke tali ai ʻe ʻOtua ʻa e fai fakafetaʻi ʻa homau loto tuʻa ni. Ko ʻemau lea pē ia ko e fakafetaʻi Sīsū. Pe naʻe tuʻunga he hā ʻemau aʻusia ʻa e ʻaho fungani ko eni pea mo hono fekau. Fakahinohino kimautolu, ko e ʻofa tatau pē ia ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ʻe ʻOtua ke pehē ʻa e fānau kakala ki hoʻo ʻAfio, ʻa e lotu mo e fai fakafetaʻi homau laumālie. Fai ai ʻemau foaki kotoa pē. Ko e fakahounga ʻofa pē naʻe tomuʻa ʻofa mai ʻa e ʻAfiona maʻamautolu. Tuku ai ke fai ai ʻa e fakafetaʻi ʻa e sea pea mo ʻene kātoanga pea mo kimautolu ʻoku mau kau fakataha he ʻaho ni. Ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau hū ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Tapa mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai, ko e Tamai Māfimafi, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE tuku muʻa ke u ʻAlu atu ʻa e fatongia kuo fakakoloa ki ai ʻe he faifekau. Kiate ia naʻe ʻikai lava ʻe he fakatapupuku ke kāpui ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea mo e ʻofa tuʻunga ʻi he ʻa e ʻofa mai ʻe ʻoku, ʻe ʻofa ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Pea tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni, pea mo hono maʻalaʻi. Ko e ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻe ʻofa eni ki he kaungā ngāue, kaungā faifekau, ʻa e setuata ʻo e kāingalotu ʻe Sautata, pea mo kimoutolu, tau kau fakataha mai, ʻofa atu ki he hiva pea mei Pomona, ʻoku ou fanongo ki he hiva. Pea ʻoku hangē ko e kiʻi ongoʻi ko e veiveiua naʻa tō e hiva. Ka ʻoku ou fanongo ki he leʻo ko ē ʻoku pehē, kapau ʻi heni ʻa Naiti, ʻe ʻikai ke tō e hiva. Fakamālō lahi atu moʻoni lau ko ē. Kananga e mātuʻa ko ē ʻoku small in number but mighty. So, ko e ʻaho ni ko e hiva fakafetaʻi ia. Ko e ʻaho ni mālō fakahiva, mālō ki he faifekau, ko e ʻaho hiva fakaʻeiʻeiki ko e ʻaho ni. ʻAi ko ē ke tau tatali ki he sea, meʻa mai kātoa mai ʻaho ni. Ka pehē mai e faifekau pea mei Hōfoni. Mahalo pē ka ʻoatu mo fake ʻo mai pea mei Vainī. ʻA, toe ʻo mai ʻo afe atu ʻi Fola. Ka faifai pē ko ia mai. Ka ʻoku ou fakamoʻoni pē ki ai ko e tala kātoanga foki ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku tali ko e ʻEiki Taʻane. ʻA ia ko e fai e tali pea ko e mai kai foki mai kau tāupoʻou eni, kau tāupoʻou naʻe ʻikai ke teuteu, ko kinautolu. Nautolu pē naʻe faʻa kātaki, tutu tau mai māmā, ʻo tali taimi hoko mai ʻEiki Taʻane. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia. ʻAho ni ia ko e tau tatali pea ʻoku tautolu ki ai he ngaahi hiva. Hangē ko ia ʻoku tau fakafonu ʻa tautolu ʻi he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOatu muʻa ke fakamonū ho koloa, ko ia kuo fakakoloa kiate au, kau he ʻaho ni. Ke tau lea fakataha pē pea mo e punake, ko e meʻa fakaofo ia ʻetau hā mai. Ke tau tuku pē ʻa e kolōlia ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ʻi langi. Ke tau fua pē ʻetau kolosi ʻo ʻikai ke tau fiu ʻa fai. Ko e kalauni ʻoku hā pē mei hē. Ko ia pē ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻetau lova, pea ko ia pē ʻoku tuʻunga ai ʻetau fai fatongia. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kolosi ʻoku teuteu maʻatautolu, pea mo ʻetau fononga ʻoku fai. Ko e kātoanga tuʻu moʻui ʻo e ʻaho ni, ko e kātoanga ia ʻa e sea, mo e faifekau, mo e setuata, mo e siasi, pea mo e ʻOtua. ʻOku tau ʻilo pē pea mei he talanoa ʻa e folofola, fakatātā ʻe Sīsū, ko e fakakaukau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku hangē ha tala kātoanga. Pea ʻoku fonu ʻa e folofola ʻo fakahinohino ki he mahuʻinga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e hoko mai ʻa e ʻEiki. Ke uki kitautolu ke kau ki hono hau pea mo hono lāngilangi. Pea ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau kātoanga pea mo e ʻEiki. Ka ko hono fungani māʻolunga ʻo e ngaahi kātoanga pea mo e tala fatongia kuo fai maʻatautolu ʻe he faifekau mo e sea ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko ʻetau ʻilo, ko e ʻEiki Taʻane, ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea ko hono tuʻi, ko e Lami, ʻio, ko Kalaisi ʻa e muʻa vaka ʻo tautolu, ʻoku tau kau ki he lotu faka-Kalisitiane. Pea tuʻu mai ʻetau ʻunuʻunu mai he ʻaho ni ke fai ʻetau kau fakataha. Ke fakafetaʻi hotau laumālie, ko ia ko e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua pea maʻatautolu. Pea uki ai kitautolu hangē ko e tala ʻa e folofola, pea ko e fekau, ke tala ki he tonga, pea tala ki he tokelau. Pea tala ki he hala puleʻanga, pea tala kiate kinautolu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku hangē ha kai kātoanga. ʻOku hangē ha kātoanga, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu pea maʻatautolu. Ko e ngaahi lelei ʻo e ʻaho ni ʻoku tau pōlepole ai, ko e foaki ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻEiki. ʻIo, naʻa tau ʻā mai he vai, pea naʻa tau hake he moʻunga, pea tau hifo he teleʻa. ʻA e fakafetaʻi hotau laumālie, ko ia ko e ʻOtua, hangē ko e talanoa ʻa e tangata fakasaame, ko hono tokotoko naʻa ne fai hotau fakafiemālie. Ko ia naʻa ne fai hotau tataki, tataki kitautolu ki he toafa ʻoku lau mukamuka, pea fai ai hotau fafanga, pea fakainu kitautolu ki he vai ola. Fai mai e fononga pea mei he taʻu ko eni, pea tau aʻusia e ʻaho. Sētuata mālōlō, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe, kae ʻumaʻā ho uaifi, Paneti, pea mālō ʻa e poupou mo e tuʻu tafaʻaki ʻo e ngaahi fatongia. ʻI hoʻo lave he faingamālie ʻo e ʻaho ni, pea pehē ki he sea ʻo e kātoanga kuo fakaʻilongaʻi. Pea mau kau he talamonū. Mau kau he tuʻu hake pē ke fakamoʻoni ʻo hangē ko e talanoa ko ia ʻo e fefine fita. Mau tuʻu hake pē ke fai ʻemau pōpoaki, pea mau talamonū lahi pē e ngaahi tamai, pea lahi pē e kau Kalisitiane, lahi pē e kau velo ʻOtua. Ka ko kinautolu falala mo muimui ki he ʻOtua, ʻoku nau hangē ha maka ʻoku lau ʻi kuonga, pea fai ʻe he ʻOtua honau tauhi. ʻIo, ko kinautolu ʻoku nofo ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻoku toupili mai ʻa e lelei he ʻaho kotoa pē. ʻO tatau ai pē faingataʻa, tatau ai pē he faingofua, fai pē ʻe Sihova honau tanumaki mo honau fakatuʻumālie, ʻo hangē ko ia kuo tau ʻinasi ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa foki ʻo e ʻaho ni, hangē pē ko ia kuo u lave ki ai, ka fononga mai he māhina ni, ka ngaahi talanoa ki he fakakaukau ʻo Siope. Pea u toʻo pē kiʻi lukuluku e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, pea ko e talanoa ʻo e tangata faʻu Saame, ʻo tau kamata ʻi he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku lelei maʻu ai pē. ʻOku ou toe fakamanatu atu, heʻikai ke tau faʻa mamao, heʻikai ke tau faʻa malava ha meʻa kapau heʻikai ke tau faʻa ʻi he ʻEiki. ʻEtau kamata pea mo e ʻOtua, ʻetau ʻilo ai ʻoku lahi e mafimafi ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai pea maʻa kitautolu. ʻIo, ko e ʻaho ni ia pea mo hono fekau, pea mo hono fakalotolahi kiate kitautolu, ʻetau kau fakataha he ʻaho ni. ʻO hangē ko e hiva Molitoni ʻoku talanoa ki he anga ʻo e tuku moʻui. ʻIo, hono ʻikai fakaofo e fai ʻe he kakai Tonga e kuo ongoongo ʻenau faʻa foaki. Hako e tuʻi Sapa mo tuʻu hako fiefia. Fakaili e tauala ʻo tali hoʻomou ngaahi fatongia. Ko e fakakaukau ia ʻo e fakaili e tauala ko ʻetau tauhi ʻa e maʻuʻanga moʻui, ko e ngaahi ko ʻetau ʻunuʻunu ki he ʻEiki. ʻE fai ʻe he ʻEiki hotau tauhi, ʻe fai ʻe he ʻOtua hotau faitāpuekina. Ko e talanoa ʻo e lēsoni ʻaho ni, ko e talanoa ki he helo ko ia ko Siope, ʻoku ʻikai puli ia pea mo kitautolu. Ka ko e sevāniti tamaioʻeiki, ko e sevāniti lelei. ʻIo, ko e tamaioʻeiki tōnunga naʻa ne fai mateaki he ngaahi fatongia kotoa pē. Tupu hake ʻa Siope he kiʻi kolo naʻe ui ko ʻUsa, pea naʻe hangē ha fanāfotu. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo faitāpuekina ia ʻaki ʻene fānau, pea nau fakahoihoifua, pea nau tuʻumālie. Pea talanoa ki ai he ngaahi sipi naʻa ne maʻu, naʻa ne laka hake he sipi ʻe 7,000, kāmeli ʻe 3,000, pulu ʻe 500. Pea mo e hā fua e ngaahi koloa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ʻaki ʻa e sevāniti ko ē. Tau ʻilo pē pea mo e talanoa, ʻunuʻunu mai ʻa Sētane ke fai hono ʻahiʻahiʻi, pea talaange ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tamaioʻeiki. Ka te ngofua ke ke ala ki ai he meʻa kotoa pē. Pea mei hono tumuʻaki ʻo aʻu ki hono ʻaofivaʻe ke ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi e tokotaha ko ia, tuku kehe pē heʻikai ke ke ala ki heʻene moʻui. ʻOku tau ʻilo pē talanoa, faingataʻa, ngaahi hala naʻe fou ai ʻa Siope hono ʻahiʻahiʻi. Pea aʻu ai ki hono uaifi, pea aʻu ki heʻene fānau, aʻu ki he ngaahi kakai naʻa ne falala ki ai. Nau ʻunuʻunu mai ke tafoki ʻo lea kovi ki he ʻOtua taʻemoʻui. ʻIo, ko ʻetau ako he ʻaho ni, he ngāue ʻa e helo ko eni, hangē ko e fakamoʻoni ʻa e punake, naʻe ʻave e meʻa lahi ʻo toʻo e ngaahi tāpuaki. Kae toe pē haʻana ʻofa, ko ia pē ʻoku ou kei maʻu kotoa. Ka ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, pea ko e talanoa ʻa Siope kiate kitautolu, Sea, pea mo e faifekau, mo e sētuata, pea mo kitautolu. ʻOku ʻikai ko e talanoa ia tuʻunga ʻia Siope pea mo ʻene tui. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e fakaeʻa mai ia e mafimafi mo e hau ʻo e ʻOtua Tāpuhā. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻia Siope, ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ivi mafimafi mo e mafeia ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Kaukaua pea mo e lahi ʻene pule, pea mo e lahi ʻene ʻofa. ʻIo, ko ia ʻa e fakakaukau kiate kitautolu ke toe fakamanatu mai ʻa e talanoa ki ai e punake ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe Sīsū, ko e moana loloto ʻo ʻofa ki he angahala. Pea ko hai ʻe tukutuku ai? Ko hai ʻe fāfā atu ke ʻilo ʻa e lahi mo e loloto mo e māukupu ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona? ʻE taau ke ʻofa atu ʻe he meʻa moʻui pē. Ko hotau loto, hotau ʻatamai, ʻio, ʻa ʻetau meʻa kotoa pē, ʻo hangē ko e ʻunuʻunu mai mo ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Sea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku talanoa ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Siope, ʻi he veesi pea mo e fakakaukau ko ia, ʻo hangē ko e hā atu ʻi he fakakaukau ʻi he veesi malanga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo lahi ange ʻene ʻofa tāpuaki ʻa Siope. ʻO lahi ange ʻi he meʻa kotoa pē ko ē naʻa ne ʻuluaki maʻu. Tāpuaki ʻe he ʻOtua ia ʻo liunga ua, pea toe lahi ange ʻa e meʻa naʻa ne foaki ʻe he ʻOtua kia Siope ʻi he ngaahi meʻa naʻe muʻa ʻiate ia. ʻOku fakamāpopo pē muʻa e kiʻi fekau ʻo e efiafi ko eni, pea mo e kātoanga tuʻu moʻui kiate kitautolu, he naʻa hoko ko hotau fakaakonaki ʻuluaki, ʻoku foaki meʻa lelei ʻa e ʻOtua maʻa kinautolu ʻoku falala kiate ia. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuaki ʻa e loto pea mo e moʻui ʻo ha taha ʻoku falala ʻOtua. Pea ko e fehuʻi ia kiate kitautolu e Kalisitiane he ʻaho ni, pe naʻe fēfē ʻetau falala ki he ʻOtua ʻi heʻetau fononga mai ʻi he taʻu ko ē. Fēfē ʻa ʻetau tauhi hotau pā pea mo e ʻEiki lolotonga ʻa e taʻu lōloa ko ē naʻa tau fononga mai ai. Ua, ʻoku foaki ʻe he ʻOtua, ʻikai ngata pē heʻene foaki ʻa e meʻa lelei, ka ʻoku ne foaki ʻo hulu atu ʻi he meʻa ko ia ʻoku tau kole, ʻo fakatatau ki he lahi pea mo e loloto ʻo e meesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata pē heʻene hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki meʻa lelei pea maʻa kinautolu ʻoku ʻofa mo tauhi mo falala kiate ia, ʻo hangē ko Siope. Ka ʻoku ne toe foaki ʻe ia ʻo hulu atu he meʻa ʻoku tau kole mo tau fakaʻamu. Ka ko e fehuʻi ʻo e efiafi ni, ka ko e fekau ʻo e efiafi ni, pe ʻe anga fēfē ʻetau maʻu e tāpuaki ko ia. Kapau ko e anga ʻetau fononga ʻoku fai tōnunga mai ʻa e ʻOtua langi kiate kitautolu, pea kapau ʻoku ne foaki ʻo hulu atu he ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu, pea ko e fehuʻi, pe ʻe anga fēfē ke tau ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki pea mo e monūʻia ko ia. Tau fononga mai he māhina ko eni, ʻunuʻunu mai e tangata naʻa ne hū mai ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū pea ne fehuʻi ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku te u fai ke u maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kiate kitautolu pea mo ʻetau kātoanga ʻi he moʻui he ʻaho ni, ko ʻetau fehuʻi, ko e hā e meʻa te tau fai ke tau ʻinasi ai he ngaahi monūʻia fakalangi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateʻi maʻa kitautolu. ʻIo, ko e lea falala, ko e lea ko e ʻuhinga ko ʻetau fetukutuku ʻo hotau loto, pea mo ʻetau tokanga, pea mo ʻetau fakaʻamu ʻo tuku ki he ʻOtua Māfimafi. Falala Siope, naʻe ʻikai falala ia ki hono uaifi, pea naʻe ʻikai falala ki heʻene poto, pea naʻe ʻikai falala ki heʻene kau tamaioʻeiki, pe ko e meʻa naʻa ne maʻu. Ka naʻa ne falala ʻa Siope ki he ʻOtua ke ne fai ʻo tautauhi. ʻOku ou tui ko ʻetau aʻusia he ʻaho ko eni, ko ʻetau fakafetaʻiʻanga ko ia naʻa tau falala ki he tauhi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo, pea naʻe fai meʻa lelei ʻa e ʻEiki ia maʻa kitautolu ʻo tuʻunga ʻi heʻetau aʻusia he ʻaho ko eni. ʻI ai e pīsope ʻiloa, naʻe ʻiloa ko e pīsope ʻo Simana, taimi naʻe fakatangaʻi ai e lotu ʻi Loma, ʻi he ʻaho ko ia, ʻave hono niʻihi ʻo tutu pea mo Kilisi ua, pea fakatangaʻi kinautolu ʻe he ngaahi fakakai ʻaki e ngaahi manu fekai. Pea pehē tokua pea nau ō mai ʻo taki atu e pīsope ko eni ʻo ʻoatu ʻo tuʻu he lotolotonga, pea talaange ʻe he kau mafai ʻa ko ia, ke ke lea kovi pē kia Sisa ko ia kae fakahaofi koe. Fiemaʻu pē ke ke kiʻi punou pē kia Sisa ʻo ke tala ko Sisa ʻa ho tuʻi, mau fakahaofi koe pea mei ho pekia, ke tautea e mate. Talaange ʻe he pīsope ʻo Simana pea ne talaange, taʻu eni ʻe 86, teʻeki ʻaupito ke mele ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻu. Ka ko e hā e tuʻunga ai ke u fai ha lea kovi ki hoku ʻEiki, teʻeki ke mole, teʻeki ke mele ʻene tauhi kuo fai pea maʻu. Taʻu 86. Ka ʻoku ou tui ko ʻetau lea ʻi he ʻaho ni, Sētuata Mālōlō, kae ʻumaʻā Sētuata, kae ʻumaʻā Faifekau, kae ʻumaʻā Siasi. Teʻeki ke mele ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu kinautolu ʻoku falala kiate ia. Teʻeki ʻaupito ke siva ʻetau ʻamanaki, he teʻeki ke tau matuku hifo e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai. ʻIo, ko Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻetau falala ki he ʻOtua naʻa ne taki kitautolu. Naʻa ne hangē ha pou ʻao, pea naʻa ne hangē ʻene taki, hangē ha pou maama ke tau fononga mai ai ʻi he vaʻa hala ʻo e tapu. Ka tau fakamoʻoni pē he ʻaho ni, hangē ko e lea ʻa e punake, kapau naʻa tau falala ʻi hotau kakano. ʻIo, kapau naʻa tau tuku hotau loto, ʻetau fielahi ke taki kitautolu he hala fononga, pehē te tau tō he kovi ʻo e moʻui. Kae fakafetaʻi hotau laumālie, ko e ʻOtua ko ē naʻa ne taki kitautolu. ʻIo, naʻe fai ʻe he ʻOtua hotau tauhi. Naʻe fai ʻe he ʻOtua hotau tāpuaki. Ka naʻa ne ʻikai ngata pē ʻi he tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai, ka naʻa ne toe foaki mai ʻo hulu ʻānoa. Hulu ʻānoa ange he meʻa ko ē naʻa tau ʻamanaki ki ai. Foaki mai ʻe ia hulu ange he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e talanoa ia ʻo e lēsoni ʻaho ni. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuaki ʻa Siope ʻo hulu ange ia ʻi he meʻa ko ia naʻa ne maʻu. Ko ia pē fakakaukau e talanoa ki he fafanga ʻo e toko 5000, kae mana ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafanga kinautolu pea toe, fakamatala ʻoku toe kakato 12. Ko e momo ia ʻetau kau ki he lotu. ʻIkai ngata pē ʻetau kai, ʻetau fiu, ʻetau faʻo. Hangē pē ko ʻetau teuteu ko eni ke tau ō ko ē ʻo kai, pea tau faʻo, ʻe teuteu he sētuata. Ko e talanoa ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku hulu atu he meʻa kotoa pē. Kole ʻe Solomone, talaange ʻe Sihova te ke kole pē meʻa ʻe taha, ka kole ʻe Solomone ʻa e poto, ke ne ʻuhinga ke ne fai ʻaki ʻa hono tauhi hono kakai. Pea talaange ʻe he ʻOtua, ko ia ke kole pē ʻa e meʻa ʻe taha, ko ia naʻe ʻikai te ke kole maʻau, ke kole ki ha poto ke tauhi ʻaki ho kakai. Pea te u ʻatu pea mo ia ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai te ke kole ki ai. Ko e ʻaho ni ia pea mo e tuʻunga ʻetau fai fakafetaʻi, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai e ngaahi meʻa ʻoku fai ai ʻetau foaki pea mo ʻetau ʻofa ki hotau ʻEiki. ʻIo, e ngaahi meʻa ia naʻe ʻikai ke tau kole, ka ko e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne foaki mai. Fakataipe mo fakamanatu mai kiate kitautolu kuo ʻosi mai ʻa langi, tala he lotu ʻa e ʻEiki kuo ʻofa mai, ʻa e ʻEiki naʻe līʻoa. ʻIo, ko e ʻEiki naʻa ne tō, ne foaki kitautolu hotau kotokotoa. Ko e ʻuhinga naʻa ne līʻoa mai ʻa langi ia maʻa kitautolu. Ko e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa ʻoku mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa pē, ʻoku feinga hotau loto ke taʻatae e lau lahi māʻolunga, lōloa, maʻu kupu, ka ko e ʻofa ʻa e ʻEiki kuo ne foaki maʻa kitautolu, ke tau anuanu ai ʻi he ʻaho ni, pea mo hotau fekau. Kau fakaʻosi atu pē muʻa e fekau ko eni, fakamāʻopoʻopo e kātoanga tuʻumoʻui ʻa e sea, pea mo e faifekau mo e sētuata he tapu ko eni. Tau kau ai ko e fehuʻi pe ʻoku anga fēfē ʻetau ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki ko ē. Kapau ʻoku fai ʻe he ʻOtua hotau tauhi, kapau ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻene foaki ʻo hulu atu he meʻa kotoa pē, ʻe anga fēfē leva ʻetau ʻinasi kitautolu e kau Kalisitiane ʻi he monūʻia ko ia? Mou mahino pē mo e lea ko ia ʻoku talanoa ki he taimi naʻe hāʻele ai e Kuini ki ʻAositelēlia, pea ne mamata ki he hau pea mo e ngeia ʻo e fonua, pea fai ai ʻene tō folofola, pea ne fakaʻanaua, tau mai ā ke Tonga mai ē. Ka ko e lea ia ʻo e ʻaho ni pea mo ʻetau kātoanga. Tau mai ā ke tau hoko ʻo ʻinasi he ngaahi tāpuaki naʻe ʻinasi ai ʻa Siope. He ngaahi ʻinasi fakaʻotua ʻoku liunga ua pea liunga tolu hono lahi. Ka ko e ngaahi tāpuaki ko ia, ʻio, ko e tāpuaki ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu naʻe falala kiate ia. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, pea ko ʻetau ʻunuʻunu mai ke kau fakataha he teu ʻetau kātoanga tuʻumoʻui ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e talanoa ʻa e tangata faʻu Saame, tau kamata ʻi he ʻEiki ʻilo lelei. Ko e monūʻia ka ko ha toʻa ʻoku hūfanga kiate ia, ka ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻoku tau laumālie. Ko e feilaulau ʻo e ʻaho ni, ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ke toe fakamanatu mai ʻa e feilaulau pea mo e tuʻumoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻa pē ne foaki ʻa hono ʻAlo ko e ʻuhinga ko kitautolu. Ko ia e fuofua kātoanga tuʻumoʻui ʻa kitautolu haʻa tangata pea mo e ʻOtua. Ko ia e kātoanga misinale, pea ko ia e kātoanga feilaulau naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ka ko e feilaulau moʻui naʻa ne foaki mai ʻa hono lelei taha maʻatautolu. Pea tuʻunga ai ʻetau ʻapaʻapangofua ʻo kau he fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke teu e kātoanga ʻa e sea, teu pea mo e foaki moʻui ʻa e faifekau pea mo e siasi. Ko ʻene fakataipe pē mo toe foaki mai ʻa e tuku moʻui naʻe fai ʻe langi. Naʻe tuku ʻa langi pea mo hono masani. Naʻa ne hoko mai ʻo feilaulauʻi ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu. Fai ai ʻene foaki kāfakafa, pea ko e ʻaho ni ʻoku tau fai pē ʻetau foaki, ʻetau foaki hotau koto kotoa. Ko e fakahounga pē ki he ʻofa ʻoku fai ʻe langi maʻatautolu. Mo e kātoanga. ʻOfa ke tau maʻu ha kātoanga fiefia. Kātoanga tuku moʻui, vaovao ʻaki e kelesi ʻo fai melino, fiefia ʻa e ʻOtua. Tau kau fakataha ai ʻo ne ko e tala ʻa e ʻipiseli. Tau fiefia ʻi he ʻEiki, fai maʻu ai pē. Fai he moʻui lelei, fai he masiva, fai he maʻu. Tau fai fakafetaʻi pē. Ko ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai. ʻIo, naʻa tau ikuna ʻi he hā, naʻe ʻikai ke tau ikuna kitautolu ia ha paʻanga, pe naʻa tau ikuna ʻaki ha koloa ʻo e māmani ko eni. Ka ko hotau lea ʻo e ʻaho ni naʻe fai kotoa pē ia ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu ki he sea, ʻofa atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e teu ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakatauange mo hono Laumālie ke nofoʻia kitautolu. Fai ai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIo, ko e ngaahi meʻa ʻoku kei tōpui mai e lelei mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku falala ki he ʻEiki. Ka ko e ʻofa ko ia ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo tānaki, hulu noa. Hulu atu ia he maku koloa. Hulu atu he ngaahi meʻa kotoa pē. Tau pē mo kitautolu, ʻi he ʻaho ni. Tau mulimuli pē heiʻilo naʻa tau lave ʻa e konga siʻi ʻo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ka ko e ʻofa fakalangi naʻe fai ʻi he funga kolosi ko ia kitautolu. ʻĒmeni. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō. Tau mo toe holomui ki mui. ʻUhinga pē ia, ko e tike pē tanu. ʻOfa atu, Siseti. Mālō. Iva, ʻofa atu ki he tangata malanga ʻi he ʻaho ni. Mālō, fai pē ha manatu e tangata malanga. Toki talamai homau ʻEiki naʻe toloi e meʻa. Ko e ʻaho ʻi siasi, ʻapongipongi ʻaho 20. Ko e talamai mai ke ko tuku e tangata. ʻe fai, ko e ʻaho ia ke fakafetaʻi. Ko e meʻa pē ia ʻoku fai ko e fakafetaʻi. Ke ʻofa ʻa Sihova, tau ki mai ki tau pō, tau ʻosi ʻa. Ko tau te mata, ke funga me kino mo e, ke ʻofa. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Ke ko e lava mo atu nā. Ko mamae ka tahi. Kae fakahoko atu ʻemau leleki. Mālō. Mālō leva e ʻofa e Palesiteni, Sea, ʻe Tupou he taʻu ni. Feʻunga hoʻomou ʻofa he taʻu ni. Ko e paʻanga ʻe 24,459. 2459. Mālō. Te u hoko atu pē ngaahi ʻofa ko eni. Ka u ngalo ko ua ia. ʻOfa meia Paingāpe Sea. Paʻanga ʻe 500. Mālō. Paʻanga ʻe 100. Hauamo, paʻanga 200. Mālō. Mai. Puke ʻeku laivi ke ʻai mau kalasi. ʻIa. My God. Ko e teuteu mai ʻa kātoa, māmā mo ia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e ʻAfio māʻolunga lolotonga. Tapu ki he Sea ʻoku taumuʻa ʻa e kātoanga tuʻu moʻui ʻo e taʻu ko eni. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e koloa folofola, kuo tuku maʻa kitautolu, fakatapu atu ki he faifekau, ʻa Lena ʻUhamaka, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē, kau sētuata, kae ʻumaʻā ʻa e kau hiva ʻeiki ʻa Pomona, pea pehē ki he kaungā fononga tuku kimi mo meʻa mai ke tau kau fakataha. Ko e kalasi ko eni, ko e kalasi ʻa Maama Monia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē fita ko Lātū Hūfanga, ʻa ia ʻoku ʻikai ke siʻi lava mai, fakahoko mai pē hono ʻofa, pea mo e kole atu ʻa e faifekau ke mou kātaki pē ʻo kau atu he lotu, siʻi Lātū Hūfanga, ʻoku toka pē ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Kau ʻi heni pea Siokivaha Fisiʻihoi, pea mo hono hoa Mataʻahina Fisiʻihoi, ko e sekelitali ʻa e Siasi, pea pehē kiate au, ko e fānau. Pea ko e fakafetaʻi ʻo ʻemau moʻui, ko e meʻa ke tāpuaki ʻa e ʻOtua, pea mau aʻusia ʻa e kātoanga tuʻu moʻui ʻo e 2024. Hangē pē ko e lea fakahoko ʻe Lātū Hūfanga ʻi heʻemau faʻa pōlotu, pea mo e talaloto, ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia ʻi he kalasi ʻa Maama Monia, ko e kātoanga tuʻu moʻui pea mo e ʻOtua, pea mo e ʻEiki, pea neongo ʻa e lotu ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻe he faifekau mei Nuʻusila, ʻoku ʻikai ko e paʻanga, ka ko e foaki ʻaki e houngaʻia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fai mai ʻemau moʻui. Tali atu pē, ʻave ʻaki ʻemau kiʻi meʻaʻofa ʻo e ʻaho ni, ʻi he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻo fakafetaʻi kia Sihova, ʻo mau kau fakataha ʻi hono hākeakiʻi, ʻi hono vikia hono huafa. Mau ʻilo ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku sai ʻa e tuʻu ai ʻemau falala, pea ko ia ko homau hūfangaʻanga. Mālō. Yeah, yeah. Mālō. Feʻunga ia mo e 15,000. Mālō. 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 Mālō, mālō e ʻofa. Mālō. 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 Mālō, mālō e ʻofa. Hā? Mālō. Kalasi leva ʻoku hoko, ko e kalasi ko ē ʻa Peta, naʻe lata ko ia ʻa Haivae. Mo e Leipa. Mālō. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai pē muʻa ha fakafetaʻi. Mo e fakamālō pē ki he tangata malanga ʻo e ʻaho. Mālō muʻa e toki fakalaumālie mai kiate kimautolu. Fakamālō foki ki he kau hiva mei he Saokaleki, ki he Tuata Saokaleki, Saokaleki. ʻOfa atu ai ki he sea. Mālō maʻu e sea ʻi he ʻaho ko eni. Mou meaʻi pē kāinga, ʻuhinga ko e kiʻi kalasi ko eni. Pea ʻoku teke mai he, ko e taki kalasi ʻaho ē. Pea ʻoku te ma ke tō ʻaki ka te u pehē pē, ka te u talangofua ai pē ke fai. Pea ʻuhinga, ke ko e lau. Puke pē mo sēniti ke mo. Ko e tuku ko e tuku. Ko e tuku ko e tuku. Ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Ko e mau aʻusia ʻa e kupu moʻui ko e ʻaho ko eni, taʻu ko eni. Moʻui lelei pē fāmili Loti Matonga. Fāmili Loti. ʻAi, ʻo, ʻai, ʻai, kimoutolu. ʻAi, ke ʻai lelei. Ko e, ʻave. Saia. Ko e ʻaho mo e la. ʻOia. Fiefia, fiefia, fiefia maʻu pē ʻEiki. ʻA maʻu pē ʻi he ʻEiki. ʻA maʻu pē ʻEiki. Thank you very much. Mālō atu, Pita. Mālō, mālō, mālō. Pea ke ta fai, hangē ko ʻene fekau. ia, Pilietani. He ʻoku ko e paʻanga ʻe 5,676. Tapu e siai, tapu e siai. Ko e taimi ni, ko e ʻEiki. Ko e kalasi ʻa e ʻEiki. Tapu e siai. Ko e taha pē ʻEiki. Ko e mātanga. Ia ka mo e hā, ko e hā, ko e hā. Ko e mātanga. Tapu e siai. Mālie, mālie. God is good. All the time? That's all we need. Okay, ko e mau kiʻi kalasi ē, ʻe mau fai ʻa e hiva. Ko e ʻofio ke yellow, is called, it means sunshine. Ko e mau kiʻi hiva ko eni, kae toki ʻalu pē ʻanenai. Pea ko e, what's that? Okay. You make me happy. Vaha ko e lau, tau fiefia maʻu pē he ʻEiki, ē? Amen. Ka ko ʻeku lele mai, naʻe talamai ko hoku hoa, ke haʻu lī e makisēniti, ke kalasi ko ē ʻetau Sunshine. Haʻu ʻo fiefia, ʻo pehē, meʻa ia ko e Sunshine ka fēfē ko e kiʻi kalasi ko ē meʻa. Mālie, ka ko e kiʻi ʻofa pē eni meia Sione. Mai ka ko au, ko e kiʻi tola ʻe 200, ke kiʻi point ʻa e kau Sunshine. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō. Mālō, mālō. Leslie. ʻI he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻomi kitaua ʻe he ʻOtua, naʻa ne takisi ʻetau fononga. Ko e hala ki he Kolokota. Thank you very much for all your gifts and may God bless you all. Thank you, tau ō ki he kai mo fā. ʻOfa lahi atu kimoutolu kotoa. Kalasi ʻa Litani. Mālō e ʻofa ʻa e faifekau ʻa Laisi. ʻO makau mai ki kalasi ko eni. ʻIo, seni mo ki kalasi ko eni mai, ʻanga e 1,066. Mālō. Mālō. Ke tala atu siʻi ʻOfa Hōfoni. Misiona ngāue Mormon Church. ʻIo. Mālō ko e lava ia ʻe toki fakahoko atu ki he Sea ʻa e fakakātoa ʻa e seminale ko eni. Mālō. ʻO fai atu ʻo fakamālō. Ko e fakamālō naʻa mau ki ai. Fakamālō atu ʻo mai. Mālō. ʻOsi e kalasi. Ko e ngataʻanga pē ʻi Ko e kau fakataha tolu. Ka fiku, ka fiku lalahi, mau ʻalu ai pē. Mālō, mālō. Mau fakafetaʻi. ʻA e ʻofa kuo fai. Mālō. ʻA e, ʻi fakafetaʻi. ʻA e ʻofa ke kau e kau, mo tala mai ʻo fakakātoa. ʻA e, meʻa ka fakakātoa, ia. Mālō. Mālō. Mālō Tuata. ʻO, ko e meʻa ʻoku ne sa u tātā maʻu. Mālō. Ko e paʻanga 1000. Mālō. Mālō. Mālō, mālō ʻo. Mālō. Fakahoko ki he Sea. ʻAlu pē ʻave lahi pepa he lea ʻaki mai pē ʻe Lia ʻo pē. ʻAve lahi pepa kia Lia ke fakahoko mai. Mele, can you help me up? Right. 60,731. Mālō. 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 Ngataʻanga ia. Ke tau lotu. Ko ia pē homau fekau. Kapau mou aʻu ki he kolo, pea mou aʻu ki he fonua. Pea fai hoʻomou ngāue, pea fai hoʻomou fakafetaʻi. Pea ka utu leva hoʻomou ngaahi ngoue, pea ʻave hoʻomou polopolo ki he kau taulaʻeiki. Pea ko ia pē ʻoku mau ʻunu mai he efiafi fakakoloa ko ē. Ke mau kamata fakataha pea mo e Sea, pea hangē pē ko e koloa fakafofonga ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ko fē ʻa e feituʻu te mau tuʻu mei ai, he ka naʻe ʻikai ke ke kau mai, he ʻikai ke mau ikuna ʻa e kātoanga fakaʻofoʻofa ʻoku fonu ʻa hono melie, pea hā ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻi he foaki kuo fai he kiʻi pongi ngoue ko ē. Pea naʻe anga fēfē ʻa e kiʻi kalasi pē ʻe fā, ka kuo tānaki ʻa e 60,000 tupu Ke fakahā ʻaki ʻEiki ʻenau ʻilo mo ʻenau tukupā, ʻo hangē ko homau tala. Ko e meʻa kotokotoa pē ʻoku mau maʻu, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea ko eni e polopolo ʻenau kātoanga ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. ʻOku nau ʻunu mai ke foaki atu kiate koe Sīsū, ʻo hangē ko homau tala. Pea moʻoni pē hoʻo palōfita ke mau toʻo ʻa e peseti ʻe 10 e meʻa ʻoku mau maʻu ʻo fakafoki atu. Ka ko e ʻaho ni kuo mau sio ki ai, kuo ʻova ʻi he 10, kuo tō atu ki he peseti ʻe 200 mo 400 ʻa e foaki kuo fai ʻe he potu ngāue ko eni. Ka mau lotu atu mo mau kole atu fakamālō ki he fakaʻuli naʻe fai ʻe he sea, ʻene ʻeikivaka he taʻu, pea pehē ki he ngaahi toulekeleka kotokotoa pē, ka ʻikai ke lau ʻa e toulekeleka, ka ʻoku nau ʻunu mai ke fai ʻenau foaki, ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ki he ʻAfiona. Ko e ʻEiki ē, ko e hā ha lea te mau toe fai, pea neongo ʻoku mau filifili lea, ka ko e ʻAfiona ʻoku ke fai hono fakaleaʻi ʻa kimautolu ʻa homau loto, kae ʻumaʻā homau laumālie. He ko e foaki pē mei he ngaahi kato ʻoku maha, ka ko e foaki ʻa e tui, pea ko ia pē ʻemau kole, hangē ko e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakatauange pē ke hangē ko e liunga ua, liunga tolu ʻa e moʻui ʻa Siope. Ke pehē muʻa haʻo liuliunga mai ki he kātoanga kuo fai ʻe he sea, kae ʻumaʻā e kiʻi siasi ko eni. Fakaava mai kātupa ʻo e lelei pea ke tuai mai, ke nau ʻinasi ai pea pehē mo kimautolu kotokotoa pē kuo lava mai. Pea tuku ke pehē ʻemau nofo atu, fai pē homau ngaahi fatongia, ko e foaki pē mo e fakafetaʻi, ko e ʻilo, ʻilo pau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau maʻu, ko e puta pē meiate koe. Fakamālō atu he paʻanga, fakamālō atu he ʻofa, fakamālō atu he sunshine ʻene pupulu ho laʻā kae ʻumaʻā hoʻo ʻofa, fakamāfanaʻi ʻa e kātoanga ko eni. Mau atu ʻa ʻemau lotu ʻEiki mo e feilaulau kuo tuku, ha meʻa kuo melemo he lotu vaivai ko eni, ka lotu mai ʻAfiona, ko ia kotoa pē ʻemau lotu, pea mo ʻemau hū. ʻI ho huafa pē taha tapu, ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ia ʻe fakaʻosi, tau kai ka loto kafu. ʻI he efiafi ko eni ko 449 ʻo e himi, ka nau te mo mea ko e. Lau ʻe he tohi Saame, ʻe ʻi ai e ngaahi lau. Lau fakavaʻe ki he lotu Tohi Tapu. Ngaahi muli sapa te nau takimuʻa ai. Lahi pē ʻenau paʻanga te nau ʻomi ʻo foaki. Veesi fakaʻosi, hono ʻikai fakaofo hono fai ʻe he kakai, ʻuhinga kuo ongoongo ʻenau fakafoaki. Hako ai tui sapa mo tuʻu hake fiefia, fakaili ʻa e tauhala, tali homou fatongia. ʻAfiona. ʻI lau mai ha foaki mo ha foaki, ʻe toe ʻi ai koā ha foaki ʻe fesimuʻa ʻi he foaki naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau ʻunu mai ʻOtua ke kau fakataha, ʻo mau fakaikuna e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻO mau fakafetaʻi pē ia ki he ʻAfiona. ʻO mau kole Laumālie ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ko e Tamai. ʻE Tamai ʻAloʻofa, ke ke hoko ʻe ʻOtua ko e Tamai maʻa kimautolu e ngaahi fāmili. Ke hoko mai ʻo tāpuakiʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi maʻa kimautolu ko e fakatuʻamelie ʻo e fononga. ʻI he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke takimuʻa, pea ke muimui, pea ke tuʻu tafa ʻaki. Ke fai ʻe he ʻAfiona homau tauhi mo homau fakamonūʻia. ʻIo, kiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ʻofa ʻa Sihova, pea mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.